So friends, as you all know, today we are discussing the positive impact which meditation, breathwork, pranayam have on your system. So people who regularly practice breathwork will have less stress in their system. And how is that? Let us understand the logic behind it. Because if you are regularly practicing breathwork and pranayam, what it does to your system, it activates your vagus nerve. Now, what is this vagus nerve? Vagus nerve is the longest cranial nerve in the body. It's also known as the Madhya Nadi or the central nadi of the body, which begins in the brain and ends in the large intestine. So it is also known as brain-gut axis. Now, spiritually speaking, there is a direct connection between your third eye and your solar plexus. We know that. Let me give you an example. If you are facing a stressful situation, what happens? The stress gets passed on from the third eye to the gut, and stomach gets upset. Hota hai na? Happens with all of you. So there is a direct connection between your third eye and your solar plexus. That is in spiritual terms. But technically speaking, so vagus nerve is the central nadi, the Madhya Nadi, the longest cranial nerve, which is passing from your, beginning in the brain and ending in the large intestine, covering a lot of organs in between. So it performs a lot of primary functions in the body. So it's a modulator of a lot of organs. So what it does, what its function is that when you regularly practice, research has shown that people who regularly practice breathwork pranayam, उनकी वेगस नर्व जो है वो एक्टिवेट हो जाती है. अब वेगस नर्व एक्टिवेट हो जाती है तो स्ट्रेस जो है वो बॉडी में लो हो जाता है. वो कैसे? कि जब हम कहते हैं कि स्ट्रेसफुल सिचुएशन जो होती है दैट पुट्स योर माइंड इनटू फाइट और फ्लाइट मोड, एंड एक्टिव वेगस नर्व पुट्स योर माइंड टू रेस्ट एंड डाइजेस्ट मोड. सो माइंड ने रेस्ट कर लिया और गट ने डाइजेस्ट कर लिया, तो स्ट्रेस ऑटोमेटिकली लो हो गया. स्ट्रेस ऑटोमेटिकली लो हो गया तो उसका मतलब आपका ब्लड प्रेशर, आपका हार्ट रेट, जितने भी स्ट्रेस हार्मोन से रिलेटेड डिसऑर्डर्स हैं वो ऑटोमेटिकली नीचे चले जाते हैं. सो दैट इज हाउ इम्पोर्टेंट वेगस नर्व इज इन योर सिस्टम, एंड इट गेट्स एक्टिव ऑन इट्स ओन. आपने कुछ खास नहीं करना. आपने जो आज हम इस सेशन में लर्न कर रहे हैं ब्रेथ वर्क और मेडिटेशन, सिर्फ उनका ही रेगुलर प्रैक्टिस करने से आप देखेंगे कि आपकी वेगस नर्व एक्टिवेट होगी और ऑटोमेटिकली स्ट्रेस रिलेटेड प्रॉब्लम्स जो है बॉडी में और माइंड में वो नीचे चली जाएंगी.